Jehovah nu a let in thlumthlak ko hna seh. January ni 13 kum 2000 le kum 12 ni ah Thualan biakinn saknak rian zoh ah Jacob he kan hung pha. Chak chairman Pu Ngun Or inn ah kan tlung. Asinain a tam asinain a rian a tam caah kopte tu cu zan khat riak in a kir. Tutan kan hon hi hon chan nei ngai a si. Phundang phundang in kan chim ahcun van that ah cang. Zeicahtiah pulpit zawn zel donh ning level a hmaan lo i kan phoihtir ṭhan hna i an remh an remh colh. Ra hlah usih law bialo a si hnga. Kei cu January ni 15 zarh ni tiang ka caam. Rian dang cu tangka um lo bu cun pehzulh awk a ṭhat lo caah kan ban dih ko lai tiah kan kan ti cio. Malaysia um Fana pawl kuatmi ting 15 in Khualam TABC Ciwi Laite January ni hlei kum 2013 ah khan siding le pulpit ramchon tuah a si. Er lio te ah fanau kuatmi tangka in rianpipa pakhat lin a si caah lawmh awk taktak a si. A donghnak lei ah March ni 13 tukum atukum March ni 13 ni ah khan nikhat caan in ka hong keimah lawng ka hong March ni 14 ni ah atu ribbon tannak veranda khi zeitindah tung hi ti tin von dir ti suaisam awk ah khan ka hong ta i ni hlei nga ka kir. Atu ah Thlualam biakinn sak ai lim cang. Lungrual tein nan ṭuan caah rian nan lim. Hi nu zong ah lungpuruk a herh zia hi i nunpi u ti ka duh. Keimah zong ka thlacam a tling cang. Kum li chung rianṭuannak ah i chuahsualnak le khawndennak um lo tein Pathian nih lam a kan hruai caah Bawipa cu thangṭhat si ko seh. Hi biakinn luh thlacamnak ah hin neihchiah chawva in a kan bawm cemtu ramleng fanau vialte nan miphun nan mipum in kan telpi kho hmanh hlah u. Nan miphun in kan telpi kho hmanh hlah u law thlacamnak in kan in philh hna lo. Atu cu Bawipa Pathian kut ah pekchanh a si cang i amah nih a thlazung in kan huhphenh piak in kan runven piak ko seh. Theihmi hna le thil a ritmi hna ka sinah ra u hnangam lunglennak dinnak kha kan pek hna lai Jesuh nih a ti. Kei lungnem le toidornak lungthin a ngeimi ka si caah kan i cawn ve law dinnak kha nan hmu ko lai. Halmi le tang a carmi hna ra tuah u hika ah hin ti a um ka sinah ra u nunnak ti kan pek hna lai. Kan pekmi ti cu a dingmi paoh nih zungzal an ti a hal ṭhan ti lai lo. Ka pekmi ti cu cerhpang na ka pek lai. Jesuh cu retheimi hna ca dinnak, tihalmi hna ca nunnak ti a si, rawlṭammi hna ca zungzal nunnak rawl a si. Mizawmi hna ca sibawi ṭha a si, misual mi hna ca khamtu bawi a si. Amah sin a panmi cu zungzal an nung lai. Mah kha a tawinak te khan nan rak rel ko lai i fianter awk a simi te tu kha tlawmpal tete kha ka van fianter lai. Pakhatnak ka fianter ka duhmi cu palhmi remnak si lai. Khi a ṭialtu nih khan pi le pu kha vei ah a ṭial kai hak tuk a ti le ka khen a vena bia Pu Kio Kham timi hna kha Pi Kio Kham tiin ai ṭial. Cicin Pi Khuang Ṭial timi Thla Awi Pi timi hna kha Thla Awi Pa Ti Nai Tial, Pu Ceih Bil hei ti bantuk kha Pi Ceih Bil, Pu Lian Chang timi hna Pi Lian Chang te ṭial te kha amah nih a uan khan mi a ṭialtu nih a palhmi hrimhrim kha si le kha te kha nanmah tein ca nan rel pakhan ka remh piak u ti kha zaangfah ka nawl hna. Cucu a donghnak i a ṭialmi Pu Tin Hmung chairman Thlualam a timi zong hi amah nawl te ṭialmi si chairman ti kha rak ka phiat piak u ti zong kha zaangfah kan nawl fawn hna. I hika hin a tawinak tein van fianter ta ka duh. Biahmaiṭhi kha biakinn timi cu Khrihfabu he ai pehtlaimi si caah Khrihfabu thawhkehnak kha tlawmte ka van thawkmi si. Le hi zong hi a fiang pah ko mi cu thongkhat zakua kum hra hrawng hin Carson hi Thlualam ah tlun dawh si ko. Siangbawi rian te rianṭuannak cauk ah khin Carson hi Lairam a tlawnnak kan hmu lo. Le khikhi tlawn lo in a um lo ti cu an zumh. Zeicahtiah thongkhat zakua bullet ralpi pahnih ah khan record vialte a tlau an ti caah hi ka pi chim ning te si. Amah a chim ning te cun Kha Sen bawinu le bawipa tiah a ti. Anmah Thlualam bawi inn ah hin an tlung i sumto ai danh i cuticun bia rak chim thingkawng holh tiam a chuah ti hi fiang tein a chimmi si. Khuazei record hmanh bal lomi te mai te hi ka van ten ta mi si. Cucun Doctor Itu hi cu zeizat kan ti kha thla thong khat le zakua le 12 May thla ninga ah hin zan khat a riak ti a record ah ṭha tein Thlualam ah kan hmuh khawhmi si. Sihmanhsehlaw cu lio cu Lai phung le ngan sunparnak kan Puram bawi an lianh ngan tuk caah hin thawngṭha a lut bak in a lut kho lo a lut kho lo i cuticun caan saupi a um ti kha kan van langhter cangmi si. Kha pin tu kha cu amah le ining te khan van rel ko law ka pa le pahnih nih an chim cangmi he khan a kum tete ai dangmi hi a um pah la. Sihmanhsehlaw kha a kum tete ai dangmi tu kha cu pakhat pal paoh a si ko la ti tu khan kan uan khan. Sinain kei hi tuanbia khi hlan deuh tuanbia le ve khan ka van khomhsuatmi si caah hin keimah hi kai chiah ngai ve a si pah ko la ti hi ka zumh pah. Cucun hika zawn ah kan van langhter ṭhanmi annih nih a biakinn hmasa timi cu bei biakinn khan khi a biakinn tualbawk taktak khan an langhter. Sinain kei nih cun inn leng i an rak i pumh kha biakinn a si, Pathian biaknak hmun a si ti khan Pi Khuang Ṭial inn kha a pakhatnak ka langhter. Cucun a pu a pahnihnak ah Pu Chia Kan nih amah neihmi darbel khap sarih a cawkmi inn ah kum hnih chung an i pum ti tuanbia fiang te ka mun kha zong kha biakinn ah ka cohlan. Cu hnu cun tualbawk te an rak tonnak zawn te kha ka van ti hika zawn ah hin kan tuanbia hmasa kan rak ṭialmi ahcun ram upa cu Pu Cung Mang nih tiah a min bak an chimmi cu ka rak langhter sinain tu kha cu a min langhter ti lo ram uk fapa nih a kawiter hna timi tiang lawng khan kan van langhtermi a si. Cucun van theih awk ka duhmi cu thongkhat zakua sawm nga le kum sarih hrawng i biakinn an rak sak ahhin Thlualam thing ah in thing ah kan thiam rih lo ti hi fiang tein i hngal sih ti kha ka duh ca hi ka van langhter mi si. Hriangkhan Pu Sui Er te pawl, Pu Kio Hung te pawl khi thing ah tu ah an rak lak mi hna an si le kha hlan kha Thlualam in thing ah kan thiam lo ti kha i hngal sih tiah ka van langhter hram mi si. Cu lio ah cun Thing ah inn sak zong kan thiam lo caah Thau khuami Pu Thang Bil te Pu Ceih Bil te pawl an rak roih hna ti zong kha kan sining van langhternak caah ka van langhter duhmi si. Cucun Pu Kim Vung nih thong tangka thong thong 50 a rak thawh timi zong hi kha lio tangka 50 a tangka bak i chuah cu a rak har taktak. Atu i tingthum tingli thaw si. Atu hin Thlualam biakinn saknak hin pumpak in tingthum tingli a tho kan um um lo dek khakha cuai thlai si tinak ca khan Pu Kim Bung nih 50 a thawh timi zong kha ka van langhter duhmi a si. Cun khabin kha cu hong um ko rih si lo. Thong kha zakua 62 tiah ka pahngak nih than timi kha bayak pal deuh rua kan ti. Ka pa nih 65 a timi zong kan kan man i dang pali 64 le panga ka ke hrawng hi hika bayak biakinn thial hi a si ti kha ka van langhter than duhmi a si. Cucun zahan zong khan a chim cangmi cu 70 le kum ah thlichia hrang a timi kha kei 71 ka ti ve. Kha khate kha kan i dang kum khat ka mu. Le kha chung i van langhter duhmi cu kan unau upa nu le pa inn khuathar ah an i ṭhial ka te si le pe 30 pe 16 kan sak i thulam inn ding cem si. Hihi biakinn ah kan rak hman peng man lo tein ti kha ka van langhter ve. Upat kan van peknak hna ka van langhter rihmi a si. Biakinn panganak timi ah khan hlan ahcun mah kha hlan deuh cu pitu pai an tingka hrawng te kha cun biakinn bangla sianginn ti bantuk ah pitu pai cozah an tingmi caan pheu kha cawk khawh rak si. Cu ruangah cun caan pheu kha bangla le biakinn le sianginn rak cih khawh si. Cucun caan karlak kan cozah van i rawk i mah hi thli a choih lio hrawng ah hin cun caan pheu cawk cozah sin zong hlah, private sin zong bak hlah. Cucaah cun Bambai khuami Pu Kio Dum in thing kan rak cawk i cucu kan rak phurh i thi choihmi kha kan rak ti hi Reverend Thang Bik le te le ka pangak te hau ka dang ca tuk ka chim kho bak lo a. Cu lio ah cun kan khuami cu thing ah in sak cu kan thiam fawn lo la. Hmunlipi Pu Hmun Ṭhio ka timi hi a tu hi vei hi U Thawng Lian a pa hi si cu hi. Mai U Thawng Lian a pa hi si. Mah hi pa tu hi rak roi a si i hi nih hin inn a rak kan sak piak. Cucun atu ṭhutdan hika hauhnak a neimi hi chanrep Pharaoh chanrep timi rak fial a si i rak tuahpiak si timi te kha ka van langhter duhmi si. Kan khua sining ah cucun atu tlakrawh biakinn saknak le timhtuahnak tu cu keimah chatchia men ka van ṭuan i khan rak timhlamhmi a si i mahaka cungah hmun i cawknak kong hi sermon khi a te sik i sermon ahcun tampi ding a si. Hi hin a tawinak tein van rel hmanh u law a voi ruknak takrawh biakinn le a hmun timi kong kha hihi hal nan duh le ceihmai nan duh a si ahcun dikhe tein a sining kha record zong a ṭha tein um i chim khawh si ti kha a van langhter duhmi si. A hnu bik ahcun hika hin kan van langhter ṭhan duhmi cu tlakrawh thong 50 kan rak rawhnak le UNDP DP bawmhnak in timerh kan van hmuh hi ai ton bak i tlakrawh kan rak rawhnak te hna ka van langhter. Cucun kha i kan program a si thiam lonak nihin ni tiang kan thaw zong kan chuah hnawh lo ngam lomi a caan a za cang ti kan van chim duhmi cu CNF he kan rak buainak kha kan khuami mi sisawh zong nih nan theih lomi tlang le peng nih nan kan theihpiak lomi ka van langhter duhmi cu thong hnih le kum kum 2000 April ni 23 ah khan CNF nih hremnak le cawiliamnak fakpi kan rak tong i kan Khrihfabu hmanh nih nan theih lo pa cheukhat nan theih lomi cu biakinn kan neihmi tangka he vulei lei i zanpung i kan i chiahmi tangka he sing 11 teng lo ti in kan rak dih. Mah kha lio sing 11 kha cu atu tingza tingthong tuk hi a rak si ti kha hong kan theih piak u. Nihin ni bak hi vei ah kan thuanmi si ramchung ram ramleng vulei cung thei in atu hi kan van thuanmi si ti kha van kan theihter dingah van kan theihpi dingah ka duhmi a si. Cucun ka pa i a van timi he khan tlawmte a van dang ṭhanmi cu Thatung le Ṭialpang hruainak in biakinn sak thok ṭhan si. Reverend Pastor Ṭialpang innkil lung May ni 23 2003 May ni 26 2003 ah thlacamnak he chiahhram thok a si a ti si. Hi ah hin a van timi tu cu kan van i danmi cu vei ah inn pungsan suai he estimate suai he suai miang pan a ruat zah ti inn pungsan kha a cian kha cu ka suai ka suai i hi ning hin estimate rak tuah tiah ka timi si kha zong te kha kan van i danmi si mu kha a poi lo. Cu ahcun hi ah hin a suai a suai a van kan pek hnuah hika hin ai chok hlan sawhmi engineer ka si a timi pa Putai an timi pa nih an rak ka sawm le hika hin an rak thok i Pu Mang Cem he an sakmi si. February ni 2004 February ni 29 thlichia nih khan a rawk i a chim dih ni kha a si ti kha tlawmte a chimmi hi khan kan van tang ṭhan kha mu. Cuticun kum nga chung hnuah February ni 22 ni 2009 hin general meeting kan kawmi nih an tuah i tlakrawh cun kan sa kho ti lai lo, thing in double wall ring kan sak lai tiah biachahnak kan nei. Cucu Sopung TABC khawm lai zarhpi ni kha si. TABC khawmpi ah kan khua upa ka hna biakinn kong kan ceih lai ka ti lio hna an van ka chim i cu hnu cun zan ka it ti lo i kan tlun a cawn ni khat ni zing ah Halkha ka pa he ka tlun bak in phone ka set colh. Jakob le a pa van chim hna law a rannak an hong tlung u tiah ei ti hna i an hong tlung i kha Vai ahcun March ni riat ni ah hin hika biakinn ah khan meeting tuah ṭhan i cuticun atu biakinn tlakrawh biakinn saknak kha van thok ṭhan a si. Thlantlang lei upa zei mazat Hakha lei he rak tuah a si. Cu hnu cun a donghnak te kha van chim u law ka catialmi ah khan Pu Hrang Tiam si thong hnih le kum hra kum ve November ni khat tiah ka timi kha January ni 11 in rak ka remh piak u. A donghnak cahmai paruknak hi 2010 kum November ni khat timi kha January ni 11 tiin rak ka remh piak u. Kha bim tu kusa amah kal ning tein kal selaw hi tlakrawh biakinn a satu taktak cu Pu Hniar Mang le Nu Phun Kip Sung an si. Cu hnu ah cun a caan pheuci kan thiam lai lo an ti i Pu Lai Peng Thantlang hmunhat ummi Pu Lai Peng sawm a si i Pu Lai Peng he a caan pheuci i kan hong tlun ni bak hi Pastor Beauty a thih ni kha a si ti zong kha van chim ka duh. Cucaah cun cu hnu ah hika hin anmah nih report an ka pek ning tein hi bia an saknak ah dihmi cu ramleng in sing za le sing 90 le sing nga le thong 40 le 750 a di an ti. Ramchung nih hin sing 60 le sing khat le thong 60 le thong nga le 380 a di an ti. A dih lak ahcun sing 200 le sing 50 le sing 70 zeimaw a di tiah an ti. A biadonghnak cun Thawlam Tipil Khrihfabu thawknak le biakinn a dotdot in saknak kong ṭial tikah a luan ciami thil kong ahcun a kum hna, min hna, nithla hna palhmi le hrelhmi tampi um ko lai. Caan sau deuh timhtuahnak le dothlatnak caan zong a um lo caah palhmi le a tlam a tling lomi cungah Bawi Khrih min in ngaihthiam kan hal hna. A rannak cu kan tuahmi si le nizan zing ah khan keimah hrimhrim hmanh nih khi cutter vialte he ṭuanvo ko lak i nizan chun kan hon lai cu kan kan limi si ca khan rianrang tuk kan tuahmi si le a tlamtling lomi tampi um ko lai rak kan ngaithiam u ti kha van chim duhmi si. A herh si ahcun ceihmainak cu khan kan caan kan pe te hna lai kai lo. Sualnak in kan tlau sual lai, Thlarau thiang lam kan hruai law. Sertu mangmi bawi lungrawn tual ah cam law, Techik ma par chan tiang roling seh na thawng thla bia zung hi. Di ka peng law na dawtnak in Hrinseh mawng le lungrawl in chung tual ah iang nei Pa ṭha bang lawm in kan leng cang lai na van mithiang hna he. Khi a tawi khawh chung lawng ka chim la. Kum thong hnih le kum hra January ni 11 in hi biakinn sak cu hram kan thok i phaisa om caan tete ah kan von kal i kum a innpi hi pumh khawhnak ding in kan von tuah cu kum thong hnih le kum 12 February zarh khat ah i pumh khawhnak in kan tuah i lakphakti le tisen le ṭhenia in kan lut la ti kan ti lio ah Obed Nawl Ceu a siarem lo i vokthau sumruk ting khat le cheu a kan hlut i mah cucun a voi khatnak kan biakinn hi kan von lut. Cucun kan von kha a voi khatnak kan von i pumh khan tangka kan nei ti lo i kan hong um i kum hnih chung kan von i pumh chungah a thilri tete in a kan hlumi hna pastor nu na then lo ti an van timi te kha van than ta ka van duh. Pi Dat Lem nih hi ṭaingkat nazi hi pakhat a kan hlut. Pi. Pi Tin Hnem Van Ṭha Nu nih nazi kha bantuk ṭhiamṭhiam kha a kan hlut. Sama Van Dawt Chin nih atu i pulpit a pakhatnak cung dot i hmuipuah Kawzaw khi Sama Van Dawt Chin nih a kan hlutmi a si. Hika a tangphah Kawzaw hi Sama Dawt Hlei nih a kan hlutmi a si. Nungak Biak Tin Par nih cung i pangpar kan tonak pahnih khi le mah hihi cauk chiahnak khi le nizan ah hika kalaṭhain pahnih le a khuh cucun thawhlawm kholhnak hi nungak Biak Tin Par nih a kan hlutmi an si. Cucun Pu Mang Hulh tuufa vialte nih hika inncar ah mi set lianpi an kan cawkpiak i cu mi set lianpi kan neih hnu cu zei bantuk rianṭuannak hmanh ah hi meica lawng si loin hi biakinn saknak i rianṭuannak ding vialte ah a kan bawmchantu a si ti zong kha chim ka van duh. Cucun Pu Tin Hmung le a chungkhar nih nikum chung ah khan kheng khengdai zakhat, khengkur zakhat, darkeu zakhat kha an kan hlut ṭhan. Cucun tuzing zongah pastor nih a van thanh pah ko kha Reverend Ram Er atu i JBC kan AGS nih tuzing zongah pastor nih van thanh kha atu i atanpian songbok kan timi monitor khi atu a rauh hlan te ah hlut a kan timh caah a cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan pastor nih a thawng a aw a kir kir ti lonak a timi kha si loin hika kan chimmi khika a va len i pulpit cung i a hong kir khawhnak ding monitor kha amah nih hlut a kan hlut lai ti kha atu zing ah chim kan vun duhmi si chim ciami si ko nain Pu Thla Cung le a chungkhur khar nih tuchun i kan biakinn luhnak ding caah tiin vokthau sung nga laksawng an kan pek i tuzing caan zongah khan hman chih a si. An cungah lawmhnak tampi kan nei ṭhiamṭhiam. Reverend Dr. Zathak zong nih hika puanzar le khika hnulei puanzar khi le tuzing ah khika i cung i kan caan hmangtu pawl vialte nih ṭhutdan an van ṭhutnak special bak khi nizan bak ah khan a van kan hlut i khikhi ting tampi man a si. Amah pumpak nih pulpit cung i ṭhutdan le puanzar vialte a kan hlutmi a si. A cungah lawmhnak tampi kan nei ko. Ram a tangka lei kam he ram chung in a kan bawmmi minung tampi an um. Kan chim ahcun caan a rau tuk lai. Ramleng in a kan bawmmi tam tuk an um. Asinain ka khan a te in kan chim la lo. Ramleng in cuzat, ram chung in cuzat, a dihmi cuzat ti lawng kha chim khawh ka van i zuam lai. Ramleng in a tlungmi phaisa paohpaoh hi singza le sing 90 le sing nga le thong 40 le 750 a si. Ram chungin bawmhnak a phanmi phaisa paohpaoh hi sing 60 le sing khat le thong 60 le thong nga le 380 a si. Ramchung he ramleng he biakinn saknak ah phaisa kan hmuhmi paohpaoh hi sing 200 le sing 50 le sing sarih le thong ruk le 130 a si. Cucun hika biakinn saknak bak ah kan hmanmi phaisa kan dihmi cu sing 200 le sing 30 le sing thum le 700 le 70 le sing 200 le sing 30 le sing thum le thong sarih le 700 le 30 hi atu tiang ah hi kan biakinn saknak ah kan dihmi a si. Tuzing caan ah chim ka duhmi cu nei le chia in siseh, thin le lung in siseh, Falam a dawtu vialte tuchun caan ah kan hmaika a ṭhumi nan dihlak cungah siseh, tuchun caan ah kan sinah a um lomi ramchung ramleng in Khrihfabu a dawtu vialte nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Hi biakinn saknak ah sinak in siseh, thinlung in siseh, chawva in siseh nan kan bawmhmi nih nan kan bawmhmi nih hmunkhat i rian kan ṭuanṭinak nih thinlung i khahnak tampi a kan pek caah hmailei zongah hi bantukin Khrihfabu khuatlang thinlung hmunkhat nak hmunkhat tein rian kan ṭuan khawhnak hnga ding caah thinlung in siseh, ruahnak in siseh, chawva in siseh, rak kan philh hlah u ti kha tuzing caan ah lunglawmhnak he pehtlai in chim ka duhmi si. Lawmhnak tampi ka nei ko. Cathiang kan van rel ta hna lai. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, ka hneksak tuah ngat u, van innka cu kan hun piak hna le hun piak hna lo. Ngannak le sunparnak i khatmi a nungmi Bawipa kan Pathian, nangmah kan i thangṭhatnak caan chungah Bawipa na Thiang Thlarau lam na kan hruai i atu caan theng te hna zongah hin nangmah sinin kan hmuhmi Bawipa kutput hna zong peknak caan ṭha na kan pek caan Bawipa na min kan i thangṭhat. Kutput siseh, cheuhra cheukhat siseh, na hmaika kan putmi nang nih kan cohlang ko tiah kan Bawipa Jesuh min thla kan cam dung Bawipa kan Pathian. Amen. Lianngannak le sunparnak in a khat i zeizong vialte cungah nawl ngei i a lianngan bik cem Jehovah kan Pathian na cungah hin kan i lawm tuk. Na min hi thangṭhat in um zungzal ko seh kan Pathian. Amen. Vawlei pum i kan sakmi chungkhar, vancung le vawlei kong kan cawnnak, ngaihchiat le lawmhnak kan ton caan ah, thilri zong kan i hrawmnak. Chungkhar kan thil zong kan i hrawm hna. Zawtfah damlonak kan ton caan ah, kan sining kan i ruahnak phun in, zei can dah hmun lai kan hngal lo. Dawtnak in leng hna u sih. Chungkhar ah bawi, zeitin maw a rumnak ta, hringtu maw fanu fapa, ahodah kan bawi a si? Ka rel lai. A pakhatnak ah Salm fung 30 le fung thumnak caang 20 in caang 22 tiang. Salm fung 30 le fung thumnak caang 20 in caang 22 tiang. Bawipa cu kan i bochan. Amah cu a kan bawmtu le kan phaw a si. Amah thawngin kan lung a lawm i a min thiang cu kan i bochan. Maw Bawipa, nangmah cu kan in bochan caah a fekmi dawtnak cu kan sinah um ko seh. A pahnihnak ah Salm ṭhiamṭhiam. Jerusalem cu i rem ṭhipṭhep te le i dawh cikcek in sakmi khua a si. Cuka ah cun Bawipa sin i lawmhnak bia chim awkah Israel miphun cu an kal tawn. Cu lawmhnak biachim cu Bawipa nih a fialmi hna a si.